tikulandireni kuna kulikonse komwe muli mu programu yathu yapadera, programu yomwe tikhale tikufotokoza zambiri zokhuzana ndi moyo wa Esau Black Mamba Kanyenda yemwe anali osewera masewero ampira wa miyendo odziwika bwino kwambiri mdziko muno ngakhalenso kunja kwa dziko lino. Ine dzina langa ndi Austin Mulie, mkonzi wa programu iyi ndi Daniel Dereza. Ndiye sindili ndekha, ndili ndi Ishmael Sande. Iwowa ndi mulembi wa Southern Region Football Association SRFA, komanso tili ndi mtolankhani pa nkhani za masewero Akim Malindi, akatswiri athu amene akhale akuwunikira zonse zomwe tikhale tikukambirana mu programu iyi. Tikulandireni Asante. Ndathokoza kwambiri. Kwambiri. Akimu tathokoza kuti mwapezanso nthawi tili limodzi. Tathokozanso. Ndithu. Tiyambe mwina ndi Asante. Lero tili pano nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kuti Esau Kanyenda watisiya pa 2 December chaka chino cha 2025 ku Manchester dziko la England. Mwina mungafotokoze kuti Esau Kanyenda anali ndani? Poyambirira neno kuti nkhani titayimva kuti Esau wamwalira inali nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa message imene inatuluka kwambiri, uthenga unatuluka kwambiri kunena kuti Esau Kanyenda akudwala. Napanga post pa page yake pa Facebook kuti akudwala. Ndikungotha pamene sipanapita 24 hours pamene pamatuluka message yonena kuti Esau wamwalira. Nali chinthu chokhumudwitsa kwambiri and chomvetsa chisoni. Esau ndi Nyamata amene ngati wakulira ku Nkhotakota, kudwangwa kumene kunali timu imene amati Dwasco imene ali ngati yochuka. Mpira wake nkhani ya mpira ku youth ku wasewera kwambiri matimu ilese ngati meti makhanga ati kudwangwako tamiziti, koma katikati mosewera mmene muja makoches akudwangwa Dwasco United anamuona kuti mwanayi muli luso. Andi katikati momwemo mosewera-seweramu panali mzungwino wake anazabwera nthawi mati Manfred Hona. Anachuka kwambiri. Ndikupanga titify crop yake na Esau Kanyenda, chinapita Mponda, that crop achina Fisher Kondowe, achina Maxwell Chirwa, gulu lake limeacha Moses Chavura, achina Moses Chavula. Kagulu kamene kamana kapanga crop ndani Manfred Hona. Ndipene anaoneka kuti kuli player atuko. Kuoneka kumene kucha chifanali under 19 anatengedwa ngati national team under 19 Esau Kanyenda inampasa ngati ka exposure pa international level. Ndiye ku South Africa kuti achukeno kwambiri Esau, ku South Africa kuli Jomo Cosmos. Yes, ya Jomo Sono. Inali timu yolimba kwambiri, andi Jomo anali munthu wokuba kwambiri pana kuba talent. Amata kuipanga nature talent kuona kuti apo pali talent. Ndiye ataona talent ya Esau anamutenga Esau asanambe kusera mu national team ali wang'ono, kumutenga Esau makhala ndi tizikhotawo so ku South Africa tomwe amakapenya ku Italy kuti ma under 19 ndi amatha kutolera ma players. One of the players anatengedwa anali Esau kutengedwa mu Jomo nkumakapita kumenya kucha. Atachoka penepo mbena mabwera no kumazamenya no Dwasco. I think muna tikhoza kwamba ngati tisireka ikombo chabwino mmene amufotokozera Esau Kanyenda. Komano Esau ifeso atulankhani tikumudziwanso kuti anali munthu kwambiri wokuti samakana kuyankha mafunso kuchokera kwa atulankhani. Mwina Akim Malindi ungafotokoza kuti tate player wotani amene mwina anathandiza nawo tukula masewero ampira wa miyendo dziko? Chiyambirira tiyambe mwina ndikupepesa kubanja komanso mwina ku mtundu kwawo komanso dziko lino ngati la Malawi. Tataya munthu amene silingakambeza mpira wa miyendo osachula ku dzina lake kutengera ndi mmene anayendera komanso anapanga achieve ziti ndi ziti. Ukayang'ananso mwina zoyankhula za osewera osiyanasiyana amene akusewera panopa akuyankhula kuti adapezako zambiri kuchokera ndithu kwa iyeyo ngati Esau komanso ngati mmodzi mwa player komanso ngati mmodzi mwa nkhalakale pa nkhani za masewero. Ifeso kumbali yathu ngati ulusa mawu tinenenso kunena kuti nthawi inense tikamufuna
amapezeka ngati mwina ali busy amakupasa nthawi kuti akomano mwina tayankhana nthawi yakuti koma anali munthu kuti ndofikirika mwina akungonjezera zimene asande akamba kuchokano pa mwina career yake ngati osewera mpira mwina ena afunanso mwina amudziwe before that kuna kuti iyeyo anabadwa mdzina loti Esau Kanyenda ndipo anabadwa pa 27 September mchaka chimene ndicho cha 1982 uko kudedza kumene ndi ku Malawi ndithu konkuno kapena pofika lachiwiri sabata ino amene talandira uthenga pa 2 December 2025 zikutanthauza kuti Esau tisiya ali ndi zaka 43 koma iyeyi tisimikize kuti omwalira ku United Kingdom ena manguti ku UK mwina pang'ono pokhaso kungonjezerapo kuna zoti yayi mena nene asande kuti anali munthu amene tinamudziwa kwambiri nkumwisa zigoli pa Chingerezi timati forward ataka scholar tinamudziwa kwambiri ndi nkhani yomwisa makamaka ndithu zigoli so mwina tilowe mkatika timu pamozi ndi asande kuti tifotokoze kunati kuti mose mmene waonekamo makamaka ndithu anatani anayenda motani zimakhala bwanji atachoka apa atafika apa kuti ukuku mwina ndasewera masewera ngati komanso mwina adagolesako zigoli zingati komano ndi munthu amene ali ndi mbiri yake yapaderadera imene ndi mbiri yosowa kwambiri ku Malawi kuno mwina sungaimve pafupi makamaka sungaifanizire mwina ndi osewera ena amene asewerako masewero makamaka ndithu ampira wamiyendo kuno ku Malawi tonjezereso nazo kuti anali mmodzi mwa osewera amene asewera mpira amene anali more successful pa career ya osewera mpira mwina kuyerekeza ndi mwina maina anthu ena amene mwina adasewera nawo komanso wasewerako maligi oti oseweraso athuso ena mwina ngati sanafikeko ena ngati afika koma sanakafikire kwina kumene yeso atatani adafika so ali ndi mbiri yake which is so unique mwina tikayerekeza ndi osewera amene mwina adalipo before iyeyo komanso osewera amene iye wasewera nawo kufikira amene anapanga litaya komanso osewera amene abwera after iyeyo so atapanga litaya kambiri kakakuoneka kuti nkosiyana nato chabwino ndiyambire kumfukula kuno bwino Esau kuti mwinaso eno amene tili limodzi mumuziwe bwinobwino makamaka ifeyo amene tikuyamba lero kumakhala ndi chisanzo kuti ine mafuna uzaswera mpira uzafanana ngati Esau Kanyenda tibwere makamaka kwa Akim tatifotokozera mbiri yake makamaka kuti Esauyo anali kaswiri omwisa zigoli wachita bwanji anthu tapaseni chithunzithunzi fake Esau tikunkamba lero fake anapanga zina zake zosiyana ndi anthu ena mwina tingo tisanafike mwina nkatikati mene wanenamo kuti wachita motani tingotchulako mwina ena mwa maklabs amene iyeyo ngati wasewera tikambe kuna kuti tiyambire pamene anayambira asande unazo kuti adayamba career yake tinazo kuti youth career kumene amakutchula kuti kudwangwa ankachula kuti FC Warfare kumene koko by then pamene ndithu amakamaka ndithu matimu ena ngati adwasco anthu amene yoyo adamutenga from there adapitako ku Jomo Cosmos ku Lostivo Locomotive kulasha kumeneko anabwereranso ku Lostivo anapitako ku Kamadzi Loto Dynamo komanso B93 Polokwane ndikuzabweranso ndithu ku Malawi kumene akamalizira ndi timu ya Mighty Wanderers ndikukhala kuti wapanga retire somewhere around chama 2017 komano mwina kuti kodi waenda motani kudwasco adasewerako almost ma game 60 ndipo kumene kwanakwanisa kuichinya timu ya Dwasco zikola about 47 ku Jomo Cosmos so adapita South Africa masewera ngati 60 kugolesa zigoli 47 kusoza uri mutana adali ndi luso ku Jomo Cosmos akumene adagolesa timu zigoli zokwana 26 masewera ndithu 46 amene iye adasewera chimodzimodzi ku Lostos kumene kuso adagolesa ku zigoli zokwana 16 masewera 63 amene iyeyo adaseweranso ku Locomotive Moscow zidavuta kamba kuna ziri kumene adasewerako masewero atatu sadagoleseko chigoli china chilichonse kumene anabwereranso ku loan kupita ku Lostovi kumene kuku adasewera masewero okwana 44 ndipo adagolesa ku zigoli zokwana 10 chimodzimodzinso ku Kamadzi adasewera ku magame 44 adagolesa ku zigoli zokwana 21 ku Loto kumene kuso magame 27 adagolesa ku ndithu zigoli zokwana 7 Dynamo
zigoli makamaka magemu 12 sadagoleseko chigoli china chilichonse koma ku B93 adaseweranso magemu kwana 90 makamaka magemu kwana 5 sadagolesenso chigoli china chilichonse. Atabwera pa South Africa ku Polokwane City adasewera magemu kwana 99 ndipo kumeneko adagolesa zigoli zokwana 22 ndikuzabwerera kuti timu ya Mighty Wanderers imene adasewera second makamaka second we should say second round ya TNM Super League imene transfer yake idavuta kwambiri 2017 to 2018 idavuta kwambiri transfer yake fan time imeneyo team manager was Steve Madeira anthu anapanga criticize kuti mukutenga munthu onena kuti mina ndi wankulu tikufuna mina miyendo yoti ndi fresh zokenda motani komabe anaithandiza team ya Wanderers kuigolesera zigoli about 11 mu second round imene iyeyo adasewera masewero nthawi imeneyo mwina kungotcholako muchepa chabe tikhoza kutero. Chabwino ndachita chidwi kwambiri kuona mmene amamwesera zigoli. Mwina titha kunena panopa kuti sitinapezebe striker wa kaliba ngati ya Esau nkulakwa kutero. Sikulakwa kutero chifukwa chokuti mukaona mbiri yake matimu zamene wadusa ndi kumene amapita eti mupeza kuti zigoli amamesa kumbali yeso amene amapita mupeza kuti akumesa zigoli si chinthu chophweka. Pamakhala povuta player kusintha timu kuti wachoka timu ina ndikupita ku timu ina kuti akapange mmene amapangira ku timu yake yakale pamakhabe povuta chifukwa chokuti ku timu imene amakhala yakale angati amagolesa zigoli amakhala akuziona bwino ndi matimu ma players amene amayenda nawo amaziona bwino ma midfielders ake nawo kungamati ukajoina timu ina ya nyuwani pamapezeka zinthu ziwiri. Pamakhala ma players ena okuti akumasangalala ndi player amene wamuchosesa iweyo ndiye pali ena amakhala akudana nawo wabwera wachilendo uyu ndiye kumakhala effort ya iwe ngati striker kuti uonese kuti ntchito yako ndiyo chinya zigoli ndi zimenezo zimene amapanga Esau samaonesa kuti uku ndi kuchilendo uku ndi kotani zigoli amachinya. Mwina tiperekepo chisanzo mpira umene uli ku Russia ndi mpira umene anausiya ngati ku South Africa ndosiyana kwambiri andi ku Russia zochitika zake ndizosiyana. Ku Russia kumachuka sankho ku Russia ndikozizira kwambiri andi mpira wake unali wovuta kuti munthu angofika kumene ndikamba kugolesa zigoli andi anthu ndikumuziwa kuti ku Russia kuli munthu ochedwa Esau Kanyenda ochoka ku Malawi si sanali munthu amasewera then terms of kugolesa zigoli tikanena kuti tafanizire muna ndi ma strikers amene nawo pakali pano kapena ndi anthu ena amene aswera nawo kumbuyo tikhoza kunena kuti ndipo vuta ndi posiyanisika kwambiri tikhozabe kumuyika Esau uyo kuti mwina tikamati tikutchula ma top strikers lese okwana 5 okwana 3 akhalamo mugolo kuti Esau anali striker nditu osaopa golo osachita manyazi ali kuchilendo. Chabwino ineyo ngati Mtolankhani Esau namuziwa kwambiri tikusewera masewero a Africa Cup of Nations 2007 8 9 tupita ku 2010 Africa Cup of Nations. Ku national team Esau anathandiza bwanji kuti Flames ipange qualify ku Africa Cup of Nations ku Angola mu 2010 mucha. Esau anachinya zigoli time manager that campaign zigoli zofunikira. Chigoli chimene chinavuta kwambiri kuti chimene chinaitangisa Malawi kuti ipite ku AFCON yokamenya ku Angola ana header ndi Esau I think akumenya ndi Mari Kamuzu Stadium something like that kunatoka cross anachinya ndi Robert Ngambi komanso Esau Kanyenda. Esau Kanyenda chigoli chimene chimafunika kuti chitenge Malawi ipite ku Africa Cup of Nations. And that was after a long time Malawi chikali chipite ku Africa Cup of Nations. And I remember chigoli chakecho chinali cha head and head yonapeza kuti wa header goalkeeper yesera kugwira mpira ucha koma wakanika mpira chindu kumpulumuka meaning kuti head iyo inali yamphamvu. Tikhoza kunkumbukira kwambiri pa chinthu ngati chimene chocho kuti ndi amene tikhoza kunena kuti timazote of course tikamati tikusewera timasewera ngati team koma no tikamati kuti individual influence kapena effort tikhoza kunena kuti iyeyo tinganoti ndi amene anaitenga Malawi kuti tiye tipite ku AFCON ya 2010 I think 2010 Angola. I think chigoli chokumbukirika kwambiri tikhoza kukhala chimene chocho ndichicha chomwe anthu amagawana ma social media lero. I think by then
kunjeza zimene akamba Sande anayambisa zonse 2010 ndi Mali was Fisher Kondowe kupereka mpira kwa I think that was captain wakalekale wa timu ya FTP Nyasa People panopa that was Kintu Langes if I'm not mistaken amene anasewera cross imeneyo ndikapezeka pamutu pa Esau Kanyenda komanso mwina overall 72 appearance ku national team 22 goals. Soza kuti lokutita panga masamu amene timapanga masamu timuike pa mapesenti titopeza kuti game ina iliyonse Esau anali ndi half percent kuti athogolesa pamene panopa frames zikamati kamalo wa mbwalo kumachita udaba kuti lindani amene atigoleserero ndindani atichinyirero lindani chabwino ndimafuna ndibwere kwa Hakim ndimayang'ana mbiri ya Esau Kanyenda one kuma klabu kwake komanso ku national team striker amene analibe mainjari ndi Esau Kanyenda chinsisi chinali pati cha Esau tikambe kunena kuti mwina tinene kunena kuti kuzisamalira komanso discipline ndi chimodzi mwa zinthu zimene tikhoza nazo mwina zinampangisa kunena kuti akhale kobe akusewera mpira nthawi yayitali komanso apanga achieve zinthu zonsezi chifukwa player minus discipline ndi kuti pamwepo ndikhupe unozi pabe chimene chingatani chingachitike sungapite patali mwinanso tikamabwera kuti kodi mwina ndikhupe kuti fika kusombali imene yona zoti kodi anthu aphunzirenji osewera panopa mwina nkhani kuluso imene tiza kugunde kwambiri izakankhani kukhuzana ndi discipline pa discipline yake waionesa kunthawi imene adali player kuzafikiranso nthawi imene adasiya kuti iye wapanga litaya tikumudziwano ngati Esau mwina zampira yangu kambapo makamaka mwina zampira yangu zikampira mwina kuti adali mu mpira koma amaonekabe kuna zona zoti even zolemba zake amene mwina amuzwira pa social media kuti mpira wake sanaone atakuona zoti was very constructive in terms of zolemba zake komanso mwina feedback yake imene amakhoza ndithu kumapereka so ndikhupa kuti chinsisi chachikulu chimene iyeyo adali nacho kwambiri ngati osewera ndi discipline komanso luntha komanso kuphunzira kwambiri kuona zoti okay ndili apa koma kuti mwina ndifike pacha ndikuena kuti nditani chimene chocho chimene so mwina ine ndikhoza kuchipanga comment kuti mwina chimene so chamuthandizira kuna zona zoti iyeyo asewere mpira nthawi yayitali komanso afike kuma club amene tikhoza nazo kuti kumbiri yoyambirira kumalawi kunoko iyeyo ndi amene adafika kufikira panopa pabe amene wafikaso level ngati imeneyo ukakhala kuti munthu ndi striker udzidziwa malo oyenera kupezeka pamene Esau amachiziwa kwambiri zoti nthawi imene timu ikuyenda ndikuyenda ndipezeke malo akuti mpira uja ndikakumanizana nawo chifukwa timakamba sandapeka pompa reference ya chigoli cha Malawi versus Mali chimene chinatengera ku AFCON 2010 adadziwa malo opezeka ma defender of course adali pomwepo koma iye adali ndithu ponena kuti mpira uja amene ukuyendera ukuyenda ndi ndipeze panopa and amene ankaswera cross zoti mpira uwu ndikuyenda ndikausiye pamutu pa Esau Kanyenda ndipo mpira uwu unagwera ndithu makamaka mukonde ndikutitengera ife Malawi kupita ndithu ku AFCON so chinthu chambirira ndi chimene chandakamba discipline ukamapanga zinthu zako chilichonse not so even kumpira ukha koma vina pa chilichonse chimene so ngati munthu ukupanga ukuyenda ukasogozapo kwambiri discipline komanso kumvera kuti kodi amene akusogolera akuti ife sitinamvepo kuna zona zoti Esau anapindira napo shati ndi coach ndosewera nzake zimene mwina tumazoona pano zina zoti ayi coach ndi player ayambana ena akuti akapepese iye sindipepesa sinditani 2 3 4 months basi contract ija ndikuithesa ndikutani ife mbiri ngazimenezo makamaka ndithu Austin sidaziva for zinamuonako ali kunja akupita ku loan koma zimakhala kuti ndizifukwa zina zimene mwina zikupangisa kuti apite ku loan not kuti mwina wake wayambanako ndi wina wake wayambanako ndi adindo zino ngati zimene zonso ndikupira kuna zimene ndi zimene zinampangisa iyeyo kukhala one of the best strikers top best strikers kunoko ku Malawi chabwino Esau Kanyenda amene tikunkamba apai nonse amene tili limodzi pompano panza tisanali player wamba kwathu konkuno ku Malawi kapena ku Africa kukhala kuno ngakhalenso iyeyo anaziwika kwambiri atakhala player woyamba kuchokera mdziko munomu kwaswera UEFA Champions League ije omwe masuku ano ana amathamanga umapita malo osiyanasiyana kuti akaonere dziko la Malawi asande litani kuti lituluse striker ogolesa zigoli ngati Esau pake mene wapita chonche Esau wapita inde kumambiri yake watisira tadziwa mene Esau ujanapezekera kumano titani kuti tipeze osewera wina ngati Esau osewera walipo mmene wanenera Hakim ma players alipo koma chimene chikusowa ma players amene tili nawo
ndi tingati mwina kudekha edi kudekha ndi umene ukhangati ukwasokoneza ndikupaseni chisanzo Esau Kanyenda amasewera timu ya Dwasco United Nkhotakota pa nthawi Ya ku imene district. Esau anali pa piki matimu ngati Bullets Wanderers Silver Sivo amamufuna koma sanataniye sanatekeseke sanatengere ananoti ndideke anadekha kudekha ku timu yake kuti kudwango zomwe ana masiku ano maplayers amene nawo pakali pano sizingachitike afuna achokeko kumalo kuja apite akaonekere akapite ku Bullets akapite ku Silver akapite ku Wanderers tikayang'ana matimu amene wawo amene amasewera Esau ndi matimu amene anali akuluakulu nthawi imeneyi ikhoza kupeza kuti matimu akuluakulu amalandira ndalama zambiri ma players azikompared ndi kumene kunali kudwangwa kumene amasewera Esau koma Esau chimene chisanachitengere nde tikuti tituluse ma players abwino tituluse ma strikers abwino tikuyenera kukhala ndi ma players odekha talent akhoza kukhala nayo koma ngati sadekha sizitheka tikanatha kupereka zisanzo za ma players ena amene mukwaziwa koma tikangati kuwapanga offend koma inenso mukwaziwa ma players ena kuti kwaona kuti uyu timaona kuti uyu ndi mwana wabwino kwambiri wachoka ka klabu iyi wapita klabu iyi muona kumene kuja watheratu samvekaso mpaka game time ikuvuta pomwe akanakhala ngati kwina anali kukatimu komwe kuja akanathabe anthu ena kumuona Esau anachoka kudwangwa kukaswera professional ku South Africa and nthawi imeneyo chani Cosmos inali Premier Division one of the strongest teams nthawi imeneyo mu Premier Division ya South Africa and sinatenge ma players aku Wanderers sinatenge ma players aku Bullets ndechofunika ndi kudekha tikadekha tikhali ma players abwino tikhali ndi ma strikers abwino ndithu oti atha kutukuka and china chimene angatengereko lese ngati ma players amene ali pakali pano ngati mene wafusira ndi kudekha kwankusonyeza kuti kusewera klabu yanji eti ngati umatha kukwanisa anthu kumene uli kuchama kuona amakuziwa kukuziwa kuti munthu yakusewera mpira Esau amatengedwa ku national team akusewera kudwangwa timu yoti mukayiona mwina akamayima pa Super League mupeza kuti timu ija imakhala ili kumusi koma iye uja kuntenga ngati first choice striker kusonyeza kuti anali ndi luso lapadera lomwe wina aliyese amatha kuliona tikozonena motero chabwino kumbukirani kuti tikupasirani program yapadera yomwe tikufotokoza kwambiri mbiri ya Esau Kanyenda osewera masewero ampira wa miyendo wakale mu timu ya Frames komanso matimu osiyanasiyana mdziko muno ngakhalenso ku South Africa ndi ku Europe ndi tikufotokoza moyo wake iyeyo watisiya pa 2 December chaka chino cha 2025 Akim pamene tupita kumapeto kwenikweni kwa program yathu timafuna utifotokozere kunena kuti ngati dziko la Malawi linkumbukire bwanji Esau komanso lipange chani kuti tisayiwale dziko lisayiwale kuti kunja kuno kunali Esau choyambirira tikuyenera ndithu kupereka ulemu waukulu kwa dzina la Esau choyambirira menda nenamo kuti tipereke ndithu ulemu chifukwa tanakale unazo kuti mbiri ya Esau is so unique mwina sungayipeze ndi osewera ena amene makamaka asewerapo mpira oti ena anasiya enanso panopa akusewera enanso ofuza kusewera koma sizikuoneka kuti kodi zikuyenda motani kodi chisogolo chawo ngati osewera chili pati koma ndikukhulupirira ngati dziko ulemu woyambirira mwina ndimene ngati dziko tayamba kale kupereka onena kuti tinaona lachiwiri uthenga kuti angomveka kuti watisiya afungwa ku nyumba ya malamulo adayima a minute of silent kukumbukira ndithu moyo wa Esau Kanyenda. That's the ulemu oyambirira umene mwina make tikhoza nazo kuti sofa tayamikira aphungu kamba kuti wina alisa kudziwa mdziko muno nazo kuti Esau adali ndani makamaka ndithu mdziko muno. Chinthu chachikulu osayiwala sonena kunena kuti Esau ngati munthu adali ndi masomphenya ake chifukwa ukhoza kuona anthu mmene ndinamuona kuti anthu ena akukamba zambiri yake ndaonapo ena fuzi sindi mchula dzina atalemba koma ndosewera kuti panopa is international player walemba ona kuti madrills ena amene ine ndidapeza kunja kwa dziko lino mwachula makalabu dasewerako akumene kukufa kuti Esau ndi amene ndilondolera njira ankundipezera dilu ndikusayina dilu imene ndikusewera ndachoka kwakuti napita kwakuti napita kwakuti ndi osalephera kunena kuti Esau adali ndi masomphenya ake chifukwa mumpiramo anali mobi kufikira nthawi ya imfa yake
chabe kuna zoti mwina make anangochoka pa player apo mwina kungofika pena pona zoti amakhoza mwina kumangopereka malangizo kuti apo bwanji titere apa for even if you go on his Facebook page you read uzaona nozi zambiri 90-95% doesn't really be available. It was all about football komanso football yake locally ngati kunoko kumudzi kuti Wanderers zatere mwina Blessed zatere apa monga monse mbetu mazira kuti adali mmodzi mwa anthu osata mpira kumalawi. So tipemphe ngati dziko kuti mwina tikhalenso ndi ulemu wina wapadera umene mwina in football fraternity tikhoza ndithu kukonza chikonzero china fa pano pambiri nkhani zimene zikumveka kunjaku mwina anthu amayembekeza kuti akhoza kuli zinthu zimene zikumveka kuti akhoza kubweretsa thupi lake kuno kumudzi tisayikidwe kuno tikumvesedwa sona zoti ayi mwina zimene zikhoza kukhala zovutirapo kuti akhoza kuyikidwa ndithu komweko. So we have to confirm kuti which is which koma according to many zinthu zikuendera kuona kuti ma chances amene akhoza amene achuluka kwambiri zoti akhoza kuyikidwa ku UK komwe kumene iye amakhala ndi family yake. So we are to verify kuti kodi now which is which koma atiuze bwino nomwe amene akuyendesa ndithu dongosolo lonse koma nkhani imene ikumveka yayikulu ndona zoti akhoza ndithu kuyikidwa komwe. So kuno ngati dziko tikuyendanso ndithu kukhala ndi kamwambo kena kapadera ko we should remember kuna zoti anali nawonso mu Football Legends Association ndipo kumene kuso even lachuli lomwe titankho ndi akaluwa anazo ndikumudwa kwambiri lero so taona kuna zoti ngati angayikidwa kumene koko ku UK kunawonso akhala kutumiza nthumwi zawo kuti azipite kumene koko makamaka ndithu zikayimirire ngati dziko koma taluza kwakukulu kwambiri osiyana. Chabwino asante ndimang'ana kuti muone kwathu kuno tikapita ku maofisi a bungwe lija la Football Association of Malawi FAM kuli zipinda zambiri ena anachitchula Jack Chamangwana room ena so amatchula zinthu zosiyana koma chisanzo chomwe ndimafuna ndipereke choti wina aliyense mwina chithomukhuza kwambiri posakhalitsa apa kunali masewero a CAF Champions League Super Strikers masewera ndi Young Africans tikati tione Jack Chamangwana zimamveka kuti mbuyomo mukanthawi kochepa anakhalako ku Tanzania ku Young Africans ndeti mwije tabwera kuno napangira mwambo wapadera akazi awa Achamangwana zimene zija tikapanga kumpea zomwe Achamangwana anachitira dziko lino pampira ndikuyerekeza zomwe ina anapangira ku Young Africans mutopeza kuti zomwe una ku Young Africans anapanga zochepa dziko lathu anatipangira zambiri ku Wanderers kutani masewero wakuti afike lero kuli anthu ake amene tingachule achida Jack Chamangwana Young chimozi ambiri koma kwathu kuno kuti tiapange anthu aja recognize zikumativuta titani kuti tiyambe pano kupanga recognize ma heroes athu ngati awawo zimakhala ene tikhoza zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri kuti timayamba munthu umuyamikira pa nthawi imene mwina watisiya pakati pa tukamba za Esau Kanyenda chifukwa cha mmene zachitikira koma Esau Kanyenda wakhala alipo eti mbiri imene tikukamba zomwe zabwino zimene tikukambazi zimafunika kuti mwina wake azimve kuti kodi anthu akundipanga recognize mwa mtundu wanji eti koma ndi chinthu chimene chimakhala ngati chikutivuta chimene chikusowa ngati kwa ngati pa umunthu zikhala ngati tisolowera in terms of kuti akhoza kukumbukiridwa bwanji eti chifukwa ma players alipo ambiri amene athandiza Malawi ino mwina takhala ngati pali ma resources okwanira ku Football Association of Malawi kuja akhoza kukhala ndithu ma statue eti mwina ngati kachipira la ndithu kajambula kukaumba ngati ka player ma players ngati akale lese ngati aina amene ali amoyo kapena sona natisiye ndikuayika ngati kumpira village kuja ka ku front kuja anthu azita akabwera ndikumakatha ukaona kuti kodi wakuti anali moteni wakuti anali moteni chinaso ngati anzathu ina tulangani azolemba mukhoza kukhala mbana kulemba tuka documentary kulemba documentary yabwinobwino kamuyika mu book form mukhala yakhala electronic form kuyika chimene chichacho ndipite kufamu kuja ngati buku likakhale lese ngati akhale ndi ka museum kawo akhale ka ndi shelf asiyamo zinthu ngati zimene zichazo anthu azikatha kuziona chifukwa pakali pano after 5 years or 10 years tipezeka kuti imene tukamba za lero za Esau Kanyenda azapeza anthu aziwala koma ana zizukulu kusogoloko akhoza kumakaona kuti anali player wakuti player wa mtundu wanji anachita bwanji zitakhala ngati zinthu ngati zimenezo zikhoza kuthandiza koma poti chilichonse chimakhala ndi chiyambi
ndi chikhulupiriro lese ngati kumpira house kuja amene mwanenera kuli maholo kuli marooms ena amene anapasa mayina ama players amene anali mbuyomo komano that is one way of recognizing so the wakuti player wakuti anatithandizapo koma anthu alipo ambiri munatakhala ngati pali documentary patakhala ngati zinthu ngati zimene zikhoza kuthandiza ngati ka video clip kamene kakutuluka lero kakuyendayenda kukhoza ndi Esau Kanyenda mmene anagoletsera chigoli mutaona kuti pambuyo posepa chichokere ndi chigoli chimene chichachinyira I think 2009 to 2010 chipangire meja ka video kamene chasikanaoneke kakuoneka lero chifukwa munthu chanatani muno munthu chochifukwa watisiya pakana khanga ngati mali documentary anthu akanatha kumaona kuti kuti munthu anali motene pakali pantingo kamba za chigoli chimozi kwa mukazolengeza zigoli zimene chinyesa Ukanyenda more than 100 goals kwa matingo anganapo chigoli chimozi chifamuna chimene chiti unique ku Malawi zitakhala ngati kuti nzotheka boma lina ulowelerapo ndi ma legends ena living legends ena ma legends ena odanatisiya zitakhala ngati ndi ma statue kukhala ngati ndi ka museum kathu kampira kuti anthu tazita ukaona ndipereke chisanzo mwina chokuti ena yeswe amatha kuzindikira ku South Africa timaona kuli ma stadium ena anapasa mayina akaswiri awo kumeneko ife kwathu kuno tilibe ti ma stadium toti titamapereka mayina ngati ameneachi tili ndi Moses Mabhida Stadium South Africa kumufufuza yeuja ndi mmodzi wa osewera akale ku South Africa ife kapena osewera athu sanafike mulungu kuti tithokapasa ulemu umenewo kapena tizipereka kwa anthu andale izonso ndizofunikira imene lesemo ngati mmene akukambira mmene tili ma stadiums ambiri Malawi muno okuti akhoza kukaniza kuti mwina stadium yakuti ikazekele zina lakuti koma mutati muonesesa ma stadium athu ambiri amene ali Malawi muno ndi ali m'manja mwa boma si ali m'manja mwa individuals yani itakhala ngati kuti tingoyerekeza ngati kuti Dwangwa ija ili Dwasco ili ndi stadium yawo kudwangwa kuja kuti stadium ndi yathu atataitenga stadium ija ndikuipereka zina ngati lese ngati kuti Esau Kanyenda Stadium ikuzokhala so mbiri yabwino chifukwa chokuti Esau uyo anachokera kudwangwa komweko so mukakambe mbiri ya mpira ya Esau Kanyenda osachulapo Dwasco ndiye kuzokhala ngati tayambira pamwamba koma tikamakapanga ngati zimenezo tipezeka kuti zikhoza tithandiza and ndikozakhala idea yabwino kuti sitikuzoti chimatengera ndi chani kuti mwinapote pena tifike size imene kuti tifike size yonoti pange chinthu tichiyike zina la munthu wina wake ndoti mwina zikhoza kutengera political will kuti ili mwantundu wanji kuti atha kuchika mwa zina la munthu wina chabwino pamene tupita kumapeto kwenikweni mwina Hakim mumaliza motani pamene tikukambirana zambiri pa imfa ya Esau Black Mamba Kanyenda timalize okay mwina pongonjezera kumene anenera Sanda kuti chilichonse ndikhulupirira kuti anthu chidzakhalepo mpaka kalekale it requires people to document zinthu zija zimene kuti zinayenda motani mwina adi titakhala ndi that kind of documentation ya akaswiri athu not only Esau Kanyenda kwakula akaswiri ambiri amene asewera mpira ndithu achina Chance Vini Gondwe ndi gulu lawo we have the likes of ena popeza pano pamwena ndi aphunzitsi ngati achina Peter Mponda fa even achina Peter Mponda aja ndona zira asewera limodzi ndi Esau Kanyenda akhoza mazi fotokoza bwino zinthu zinaziti titachoka pakuti tinaenda mote titachoka pakuti tinaenda mote zimene zandu zipanga document nazo tipina make ana amene akubwera kusogolo they can have those documentation and umono tinali ndi kaswiri uyu zidaenda motere anachoka apa adafika apa even iso zikhoza zamapanga promote ana amene ali ndi luso komanso ali ndi mtima kuti afuna atumikire dziko lino kuzera ndithu masewero ampira wa miyendo ndisirize ndikunena kuti ino ni nthawi yovuta makamaka kwa anthu amene amakonda masewero ampira wa miyendo mitima ndi yosweka komabe tikuyenda ndithu tikhale achikhulupiriro kuti Mulungu amapereka komanso Mulungu mwe ndithu amatenga so ngati dziko la Malawi ndikuti Mulungu adatipasa Esau ndipo nthawi yakwananso yonena kuti Mulungu amutenge watichokera ndithu pakati pathu zoyankhula ndi zambiri anthu amakhoza kumayankhula zambiri pakutera komano mwina tingopanga avoid mwina ngati dziko kunena information imene mwina we are not sure of chifukwa kumayankhulidwa ndithu zinthu zambirimbiri zoti zina zinso kuzimvesa kodi izi zokhuzana ndi imfa yomwe so tingowalangiza anthu nazona zoti chimene chichitika pano chiona zoti tili pazovuta zimene amene angakwanise kufotokoza bwino kuti kodi zayenda motani zinakhala bwanji
zinachitika motani ndi anthu amene ndi akubanja amene adali naye munthuyo nthawi imeneyo pafupi. So information imene ili pano ndona zoti Esau watisiya, ndipo chilichonse chokhuzana ndi mwambo wa maliro tikhale tikumva kuti kodi chikuyenda makamaka motani. Ine ndimalize bwanji motero. Chabwino, asante posirizira kunipeni ena pa fusafuso lofunikira kwambiri kuti Esau kuti kusogoloka masewera yekha tatifotokozerani partnership yake ndi Russell inali partnership yotani, ndi munaposirizira kumene mugundaso mmeneko muyang'anirenso nkhani yonena kuti Esau akuti pa nthawi yake masewera a mpira wa miyendo anatumikira kwambiri Frames posayang'anira kuti kalabu ikumufundisitsa koma iye Frames amayika pa mtima kwambiri. Mwinaso mugundaso zimenezo kuti dziko liziwedi kuti sanali munthu amasewera. Esau Kanyenda tingati striking partner wake amene wasewera naye ku nthawi yayitali lese ngati ku national team tikhozonde na Russell Mafuriro. Anthu awawo amakhala ngati kuti anachokera pa klabu imodzi akamati akusewera ana ngati akuti ma twins amaoneka ngati ma twins amapene panabwerera chizungu chambiri chomati ma twin strikers amatengera imachokera pa anthu amene ajawo chifukwa chokuti mmene pamalo pamene pamapezeka Russell mupepeza kuti uje ndani Esau wapanga create space kuti Esau ngati Russell wapita pa position kuti apapo position ndi lino sindingathe kugoletsa chigoli amatha kumupangira lei uje ndani Esau. Esau usati machitika chimodzimodzi anali anthu oti amaziwana amatika telepathy kuti wina akaenda mwakuti wina atakwenda mwakuti andi umaoneka kuti mgwirizano wabwino pamakhala vuto pakapezeka kuti one of them mwina sakusewera tilegeze mwina Russell mwina wavulala ali pa injury kapena china chake cha mpinga Esau chakupanga partner ndi striker wina pamatha kuoneka kuti umendokhanga tikusogoloko kusowa kamgwirizano kena kake ndiye tikhozana ndi partnership yawo akhoza kukhala Russell ndi ma strikers ambiri koma amene amaoneka kuti awa ndi akugwira inali yogwira inali imene partnership imene in terms of Russell amene Esau kuona kuti chimene amachika patsogolo ku nkhani ya mpira ku klabu ndi dziko amayika kwambiri dziko lake pa mapu mapezeka kuti klabu yake lese ngati ku Russia ikunena zonena kuti ali ndi game koma iye amanena kuti ya apapa ndikuena akatumikira kaye dziko langa pali nthawi zina apeza kuti mwina dziko limapeza kuti silinanitumizire tiketi amatha kugula yekha tiketi ndikubwera ku Malawi kuno kuzasewera mpira ndikupeza kuti ndalama zimwina ngati kuli malifanzi zimabwera pambuyo koma choyambirira iye amaona nchokuti azathe kuthandiza Malawi ndiye in terms of kuti Malawi amayika patsogolo kwambiri kusiyana ndi mwina klabu yake matches timazowa kuti ku klabu ndi ku dziko kumene kumatuluka chinthu chithandizo chako chuma chako kuti uchilande chimatuluka ku klabu koma iye zimene analibe nazo ntchito amayika Malawi patsogolo. Chabwino omvera tikatere ndi kuti tasiriza programu yathu yapadera yomwe timafotokoza zambiri moyo wa Esau Kanyenda. Iyeyu ndi osewera wakale wa timu ija ya Frames komanso matimu osiyanasiyana kuno kwathu ku Malawi komanso ngakhale kunja kwa dziko lino. Esau Kanyenda iyeyu wamwalira pa 2 December 2025 atadwala nthenda ija ya kansa ya mchiwindi mdziko lija la UK. Ine dzina langa ndi Austin Muliyeka amene ndithu tipapasirani programu iyi koma mkozi ndi Daniel Dereza. Lero programu yathu tinali ndi Ishmael Sande amene ali mlembi wa Southern Region Football Association SRFA. Asante tathokoza kuti tinali limodzi. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Komanso mbali naye tinali ndi mmodzi mwa olemba nkhani za masewero kuno kunzati amene ndi Akim Malindi. Tathokoza kwambiri Malindi for Ndathokoza. Ndikupempheni kuti mupitirire kuonera ma program osatirawa, pitirirani kusatira zonse zomwe pompano panzati tikupasireni posayidwa panso. Bye bye for now.